están? Espero que estén súper bien porque hoy les voy a enseñar cómo hacer un slime. Necesitamos un recipiente, un tupper, como le quieran llamar, una plasticola blanca. No tiene que ser como estas, o si no, no es para hacer un slime y te va a transformar chiquito. Una témpera y, por supuesto, para que quede con color. Un palito para mezclar o una cuchara o un lápiz. Porque yo lo uso con palito. O lo usaba y lo usaba en 2018 con cuchara. Y necesitamos un jabón líquido que sea Ace, Ariel o Borax. Hay que tener cuidado con eso o con Lala porque no se va a transformar. Y ahora vamos a enseñarte cómo. No se necesita esta plasticola que ven por aquí. Así que comencemos con el video y dejamos de hablar. Plasticola. Ya. Luego de la plasticola le ponemos colorante. Y el colorante es, bueno, para ponerle un poquito de color. ¡Fua! Chicos. Ahora lo voy a cerrar con esto porque quedó horrible sin cerrar. Y se va a secar todo para no hacer el slime. Ahora lo mezclamos. Luego de esto lo vamos a mezclar, ¿vale? Ya. Le vamos a poner el ácido. Pero chicos, vamos a soltar esto, lo vamos a poner por acá y le vamos a poner un poquito a ver si funciona. Ahí está. Un poquito más, ¿sí, Lore? Ahí ven cómo se me está formando el slime. Uy. Acá se formó el slime y lo hice chiquito para que aprendan. Miren cómo salió esta cosita. O sea, chicos, ahí es gente, aunque la gente que no está suscrita, por eso le digo gente. Miren, por favor, chicos, miren esto. Miren, por favor, qué chiquitito y qué lindo que está. La primera vez que hago esto en mi canal, porque lo vieron en el segundo video de 10 tipos de maestra. Por favor, vayan a verlo porque está espectacular. Está cargo, porque y el slime también me falta un saludo porque sin un slime, por favor, esto no quedará tan lindo porque el slime tiene como una cosa rara. Así que necesito que no lo hagan con esta plasti y que lo hagan mejor con una plasti blanca o con una Elmer's, porque les va a salir mejor. Y miren, por favor, me salió re súper lindo. Esto fue todo lo de hoy y el slime también les habló, así que bye. Suscríbete y por favor dale a like si te gustó. Bye.